Nah, cak mano, Cek? Apo, Ko? Yalah, semester akhir kito ni. Duit katek. Iyo, Ko. Yang buku itu. Boleh dak fotokopi di budak, eh? Dak tepikir lagi, Cek, di buku cak ini nah. Lapar, Cek. Iyo. Lo kak makan dulu, Cek, kagek dulu, Cek, yang lain. Anu gas naik pulo, Ko. Aku ni pakso makan nasi bungkus. Kamu belum pulo bayar kos. Iyo, samo bae. Nah, Cek. Duit, Cek. Cek, dah, Cek, Cek. Aku dulu, Ko. Tapi jangan lebih banyak, Cek. Bukan masalah banyak, siapa dulu yang Eh, dak, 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 Cek. Punya aku ni, Cek. Kau ni sudah kita usip, eh. Janganlah aku, pokoknya punya aku ni, Cek. Dah, dah, usip dulu bae, adil kau ni. Daripada main ini kan kita dak tahu siapa yang duluan ni, Cak. Kau dak galak ngaku. Ni, ane, siapa yang menang apa yang kalah? Hah? Yang menang apa yang kalah dapat duitnya? Yang menang, ambek. Ya sudah. Nah, aku yang menang. Ah, kalah aku dah. Cek, dah pula, Cek, duit aku, Cek. Ah, Cek, Cek. Nah, Cek. Ambek lah kau dah. Makan duit 50 ribu. Dak jadi makan kito.